à la chanson. Ô toi, délire et fantaisie, fille de la rime, chanson, qui, du vin de la poésie, et la bacchante les chansons. Chanson qui sur les fronts sévères pose en riant ton orteil, déesse qui remplit nos vers de pourpre vive et de soleil. Tu sais bercer notre souffrance, le plaisir est ton nourrisson, et la vraie âme de la France. Oh, parle encore, c'est toi, chanson. Jadis, lorsque Jacques Bonhomme, servant de cible et de jouet, ainsi qu'une bête de somme, tressaillait, sanglant, sous le fouet. Tu le vengeais par ton génie, et les tirs enseignent encore, sous les flèches de l'ironie qui s'envolaient de ton arc d'or. Cherchant déjà le grand problème, Villon, qui fut presque pendu, montrait au bourreau son front blême, taché de ton vin répandu. Et depuis lors, pas un poète au calme regard d'oiseleur, qui ne baisait ta lèvre en fête, écarlate comme une fleur. Ces dévots de l'aube éternelle, tous ces songeurs, tous ces amants, se sont brûlés à ta prunelle, où brillent 1000 diamants. Et te mêlant son délire, parfois même, quand tu le veux, Hugo, le titan de la lyre passe la main dans tes cheveux. Béranger, dédaignant la mode du flonflon vulgaire évadé, donne le grand frisson de l'ode à la musette de Vadé. Et par lui, fuyant le servage, le refrain joyeux de Piron bondit comme un cheval sauvage, fouetté par le vent du clairon. Enfin, pour les margots sublimes, délaissant les pâles aiglés, Pierre Dupont chante en ses rimes les grands bœufs au joug accouplé. Et, dans sa simple et rude phrase, célèbre le matin vermeil et la nature qui s'embrase avec les couchers de soleil. Chanson qui bondit sur Pégase, le cheval sans mort et sans frein. Combien de rimeurs en extase se sont grisés de ton refrain. Mais en ce temps où la musique a dénoué tes bras d'acier, avec son ivresse physique, ton plus cher amant fut d'Arcier. Comme dans les bois un satyre prend une nymphe au cou nerveux, en riant de son doux martyre, et l'empoigne par les cheveux. Comme il la tient d'une main ferme, en appuyant un dur genou sur sa jambe nue, et lui ferme la bouche avec un baiser doux. Oh déesse, toujours éprise de la large coupe où tu bois, chanson, c'est ainsi qu'il t'a prise dans le doux silence des bois. Et depuis cette aube première, affrontant les sauts châtiers, ivre de joie et de lumière, voix fraternelle, vous chantiez. Tu disais à ce bon rhapsode, quittons le monde, viens-nous-en. Et, fuyant le joug incommode, Darcier fut peuple et paysan. Car son chant d'amour et de joie, en quête d'un Eldorado, se penche vers quiconque ploie, sous un trop injuste fardeau. Et parfois dans son ode étrange, mais qui rêve à des cieux meilleurs, la douce pitié, comme un ange, laisse entrevoir ses yeux en pleurs. Combattant pour la cause juste, Darcier chanta pendant 30 ans, ferme comme un chêne et robuste, et jeune comme le printemps. Mais enfin, avec sa brûlure, vient l'âpre, le cruel hiver, il neige sur la chevelure de ce gai chanteur à l'œil clair. Oh Paris, sourire et poème, ville de l'éblouissement, accorde à cette heure suprême un dernier applaudissement. À l'humble rhapsode, à ce maître qui te donna, jadis vainqueur, toute la flamme de son être, avec tout le sang de son cœur.